Исхьажи трактор чохь йисина. ХӀинца Адамиг тӀе проезд яьккхина, юхатеттар гӀерта вайра. ХӀара меттиг чӀогӀа латта долуш, шина-кхаана хьаӀийдалуш, шовда долуш чӀогӀа кӀеда ю, цундела хало ю хӀара участок. Дала мукъалахь, дӀайолуш мел яра, нисйина, шор йина, шен стандарт йина. ХӀара йолу юхататта шена дӀахӀотта меттиг яккхуш ву. ХӀара Исхьажи трактор чохь йисина. ХӀинца хьалаьккха еш дохкуш ду тхо. Исхьажа и меттиг тӀехьара хьатеччан ша дуьхьал чу вуссур ву боху. ТӀаккха чу ваьшшим, чу воссавелча гуттар а дика дарий. Хи чухула лаьна, иштта хи йистехула лаьна дӀа а вигина, дӀога и оьшуш, дӀайига веана лаьтташ вара со. Сехьа ваьлла юха вирзина хӀинца. Хьан тӀе вогӀуш ву-кх Адам хӀара чу тетта. АлхьамдулиллахӀ, я АллахӀ, хьуна бу хастам. Смертельный номер! Смертельный номер!